Padre, pabunyagak man to'y anak ko. Anyat ipanagan mo kinkwana. Tigre, Padre. Nay, Domeng. Saan mabalin ti Tigre? Tanagan tinarungsot nga ayop na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti Tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat, nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na, bida, kontrabida, ken observer. Di yung arod diwaya na denggen, ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabalin namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat iti sa balimanan na parang iti pannakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Isagot mi kada kayo ti istorya na Pauluan. Exchange gift. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Nasapa na pan nakitsinda ni Rosa. Iridip ko man pa. Kurang giturog ko. Takas na ngamin. Alas 4 ni tayo parbangaw hindi naturog ah. Just kikit day yung problema na apong sako kan apong Petra. Siya ako hindi pinusgan ni katuganga ka mamagkapya ka na ko na. Agpada anabaakan na gidya senior citizen. Ket agpada na mo't anapride launay. Awan samot agpaamak kalakwaran. Nagsimple di problema da. Ito may panggapla iti panagririnigalo da di Christmas di 2021. Ita Christmas mana iti 2022. Ket nalagip da di nga isya. Ayun niya lakid din. Regalo nga underwear ti isyo. Anyan na dyan problema. Anyan nga pati solbar na ayaw. Ay, awan ta tinasaya at apan nagmi-meeting. Makauma talaga dagiti kapada sinyo. Awan lat di na pakarikutan. Ay, nyaman datan bakit? Ay, Kasla masilwan ta subsub mo. daman kakaakong kan kakang itrang. Oh. Agrik-reklamo ni kakang itrang. Gapo iti regalo ni kakaakong kan kuana idi Christmas. Napan atawon tikat ko sa wan. Kat ita, tamaangay man ti Christmas party tayo as senior itatawon 2022. Oh. Tay chay, nalagip da dagiti issue iti napan atawon. Apay. Anya tin regalo ni akong ayawin no kakaakong kin kakaitrang. Rinigalwan na kaday?
Rinigalwan na iti payong, ti kahit ko asawan. Saan? Agore ka. Anda chismisa na sagap ko kat, may papaditi regalaw. Anya gamintin regalo na. Tapay kat insubli ka nun ni kakaitrang day ta regalo. Wen, talaga nga sublina. Iso aday jay, problema ni. Ne, agore ka man. Umadayutan ni istorya. Ngam di mo pa sinungbatan di sa ludsod ko. Anya tin regalo idi ni kakaakong ken itrang. Extra large nga underwear. Ano ikat nakakatkatawa na kay. Hanggang magproblema ita ni kakaakaw. Hagasam. Paspasukatan ni kakang itrang jay insubli na arigalaw. Tanya pailat problema ni kakaakong ditaya. Kat problema Problema ti isukat na. Tadimot nga ron, ibaga ni kakang itrang no anyat kayat na. Di kwa. Regalwan na iti bunite. Ay bagay na ti bunite, tagsarsaragasagan. Di sumagmamanulangan nga ulan di sa abuk na. Una ya. Mausar na ti bunite, ta proteksyon di lulunan na. Plus, pandilig. Plus pandiling. Apag iso na kita ata nagdatar iti na akilis sa kawayan di balay ni kakaitrang. Apag iso, tanalami isti panawan. No dagita ti irigalo na, masigurado na asaanan nga agreklamo pa ni itrang. Sa bagay lakay, manumutla ti maigatang nakadagijayan, ayano panunutin tayo ti kadakkel ti pensyon na. Unmet, si kanti mangibaga. Adagi ti isukat na underwear ngayon subli ni itrang. Ayan niya lakit din dagiti atatawa pa da, senyor. Lalakay, kas ka na bakit dalang aruday, naka-arte na pailaan. Ugali dayta, gaputadan na yun na kabaw, bakit? Kaman ti pangikamangak iti reto apakariribukak, Chairman Gusting. Kaslam mo ko no anya dayta pakariribukam kakaakong. Nasayaat no amumon, Chairman. Bareng matulungan nak. Jaklam mo agpada ti adday ti panunot ta. Problemak din subli ni itrang en regalo kinukuha na iti Christmas, iti napanatawan. Ta saan nagaya makayat. Nagbalin nga issue. Aging gaita na danon manan ti Christmas 2022. Nalagip na pailang kat nariing dayta nga issue adi nasulbar idi. Nangagkonti maipapaniti dayta problemam. Ngam napalabasan ti Christmas. Kahit mo asawan, italaan na panunot na nga isublay. Itala nga ibagana asan akayat yen regalom kasta kat Christmas manain. Nga rod, Chairman. Inuray na pailang ti sumaro no a Christmas. Kasano no di na nadanon kumaday ito a Christmas. Ay kat parikot nan Ay unay na ito nga isyon na bang lesan. Nga rod, Chairman. Tayo sumutlat pa nagkikita tayo manin. Kalpasan day di Christmas party tayo. Di tayo mo't ngamin unay nagmi-meeting. Kan kanayon nasakit ti rayumak, iso asanak anak at atindar karag iti naglabas a meeting. Ay una niya, magure ka. Damag ko nga underwear kanuting Christmas mo, agpaiswaya. Size namot ti kunak diyan regalo. Ang nalawa ka no. Dinamag mo kumangamin ang imuna ti size na sagbayagi matang kanyan. Mistik ko dayta. Tidakas na. Insutan sa amot sakbay ngayon sublina. Anya? Imbag nalabaan mo't lang. Isungarod ako usarta agat sa bumutin. Nailabaan. Kaya sa wanda dyan linabaan na. Tapnusan mo't akababain nga tangay sublina. Anyan da dyan nga itrang.
agsasao ka kadit pud no kakaakaw. Wen man, apay ko mga umayak dito ang mga baga iti inulbod. Iti da ito akinalakay ko panagkunam agul budak pa lang Chairman Gustin. Hindi, nasa oklang mo't anyan. Talaga na usarin day jay. Mas dawak tayo di meeting tayo senior kat napagsasaritaan ti Christmas party kan exchange gift. Nalagip nakit din day ta. Niyan. Kat day ta timbaga na. Salbag di. Ay, wen, kakaakong salbag ni Ayat. Ala, kitaan tayo. Nanya ti solusyon na dayta. Kumusta da ama kung kan ina itrang, nanang? Hay, saan kaya tasukatan ni kaka akong di regalo nga insubli ni kaka itrang? Kasano nga roden? Saan amal pas ti problema da ano kasta? Talaga saan amalpas, aging nga di regalwan man ni kaka akong ni kaka itrang. Ay, awan lat di rumrumso aparikot yun kadagiti padayo senyor. Iswa nauma akong. Ipasublat kong titakam ko kini bakit udisa. Akikata ko na presidente ti senyor. Anya? Dadabo makutak gapo iti kinakulit da amin. Sana makauawat na giti daduma. Abak na pa iti kinder adi makauawat kin nagrigata ka sarsarita. To kayo Siyak to pa'y kat plano kung matintag step down kas presidente ti women's dito'y nagbogsutan, nanang. Kakaitrang, kumusta kayo kan kakaakaw? Kagurak, day alakay. Nay, sinukatan nandiya insublim a regalo na kan ka, edi napan na Christmas. Ay, saan pa'y? Basurong na ka talaga. Nagregalo kid din iti nakadakdakal nga underwear. Nagkita na ka de kat bimatya ti karakab ti patong kaw. Saan mat nga taakas taa? Sang kaidayaw na kantupay ta nagsiksi ka kanaw. Anya? Ibagbaga na ti kasta? Wow! Laklakayudan lagarunan. Agsaupay la iti kasta. Nay, kakang. Kaya't ko asukatan na jay insublike nga underwear iti sa bali size. Tay apag isukan yak. Hanggang aguray ka man. Inusar mong sa kanumot tinday jay. Sakbay nga insublime. Agpay suaya. Impadas ko laang. Just Adan sa diferensya ti basisaw ko ta. Nakatirna ta kitay. Anya? Ang uray ta linabaak mag. Hay. Nina. Apay supay. Ha? Nadlaw ni akaw. Katanya pa'y ngay. Iso nga rog nagreklamo may. Hindi umay makisarita kanyak. Ibagam ta umay agreklamo kanyak supay. Hay. Ala. Kumakit ag kinaawatan kayo mutan iti dito a Christmas. Makatawanan dito asusik yaw. Ay, suki di Laklakaya na sutay. Dito nga rod kat. Ala. Uray no san ada kayo ti makabunot iti tunggal may sa ada special exchange gift. Para kada kayo adwa. Aniya? Baliwan niyo ta aging exchange gift. Tapno mapukawan dito aging nura. Agasam dito. Taon 2021, 2022, dito pa'y lati susik yaw. Ay, awan basol ko Kaya kat, ala, agyaman kayaw. Tanadanon nyo pa ngagpada ti December 2020 tao. Nakitak ni Rusa. Mapan kumay balay da kakaakong ngam linapdak. Anya, apay alinapdam katulungan na kamang sulbar iti problema dagiti dua. Di mun pakariribukan idatada kaming kenduming ti makamu bakit? Hey, day talaga problema. Anya, Keep cool bakit?
Anyat sirbi di manugang taan na laing aman nurat ken mananiw ngay. Ha? Bayamon, tada kamin ken duming ti makaamu. Salbag da iti arayuma. Limtag manan ti sakak. Numunat agot ut manan. Ne. Tiyak matgayam na idulin da iti regalo kidi kinitrang ngayon subli na. At dapat lagayam iti rabaw tito kador anang idiswak. Ay, talagang samot nga min analawa na ito ya parakin kwa na. Sa'yo pagman. Oy, unay nagbanglon. Ay, sabon apag di ko sapay ti inusar na anang laba iti na ito. Ay, anyan ni itrang, inusar na lang arun. Insubli na pa lang. Di uray man no inlabana, tamadlaw mo't anaw saray. Ay, nagbalid asikunhan nga underwear na ito yan. Ne, ada bisita ka. Sumrkalatan no tao ka. Marigata na ka magnata na sakit ti rayumak. Mas daawak man, tada kayo pa'y nga gasawa ti may dito'y balay kaun Chairman Gustay. Subay. Wen, kapsat. Kaya't da ka man mo't nakasarsarita. Ay, kastaya. Maragsakan ak. Pasensya kayo na. Gagagay iti solo flight nga agbibiyag. Nailit laang to'y naikarigatak a pinundara balay ko. Balay akawayan laang piman. Nalakala si Ripendak no daluko amay sarong di taarbayan. Ay kaka, saan ato'y balay mo ti gagarame, no di sika. Umayda ka kumustaan. Ay na! Ay, uri, saan nyo pa'y nga imbaga? Amok ti may papaniti, Rikyalmi kini akong ti bagayo kaniyak. Kaka, Tilakit ti may papanijay insublik nga underwear. A regalo na kanyak hindi Christmas. Napanatawin ti mayanyaw. Wen, kapsat itrang. Ay na! Kababain pa yun ti agwarwara sa chismes. Chismuso day ataw. Limbak la kayan! Ay. Tati mayan, May. Kaya't da kayo apagkapyaan, asaanon anas kang agsabat kayo iti opisina ti barangay takababain. Kun may sa nabayagan day ta aririyaw. Agasam, Christmas ide, Christmas manay. Ay, wen, kapsat. Ornusen tayo ti ririyo adwa. Ket dwa kayo la ang agsangaw. Dayta ket no, kayat mo. Anyat kinunam, tano dugok. Nasabat ko ni Kagawad Duming, akadwa na ni Apong akong chairman. Ket, Paibagbaga ni Kagawad Duming nga inton bigatan ti panag-report na dito yung opisina. napananda ka no ken kakaakong. Di namot imbaga, chairman. Nasdawak. Apay,
Nakaisputing mo't ni apong akong. Kaslapay imubing tatim marmutan. Kasta. Wen, Chairman. Sigod ana ang ragye kasla maratang tanga uban abuknan. Ngem, itay nakita kat. Uray laki mapkapmat jay buok na ijay sabot-sabot nan. Anyan. Wen, Chairman. Nasubraan nan sa ti. Nangipulagid iti gel. Mas daaw kami ken Rosa lakay. Agbabarkada kayon samatan kada kakaakaw. Bayan na kami latta ka di, bakit? Huray tawan mo't dakas ngar aramidin mi kan doming. Paset ti kina-opisyal mi nga gatugangan da ito. Di nula unay ayat ipapapananyaw. Dalar arbon mi. Anti ko. Ati kakakayat ko asawan. Ada isur-surveillance mi. Anya? Eket apay ngay, animot lakay akong tikakakuyog yaw. Imbis ani ko makirimate, ahay petitanaw. Sana nasken ahipi wino barangay tanod di kadwa mi iti daytoy. Iswabay-bay anda kami laeng. Masigurado ka may sa problema di tinagbugsudan ti masulbar. Kalpasan daytoy a misyon me. Anyat gagaraan tayo kini apong itrang, Chairman. Adda ka di si Iman tayo nga agtatakaw dito. Kahit kula amamuan, no epektibo mo't lang ti naramid mi ugok. Agtala ka. Kasta ka di, Chairman. Ayun. Si Mardeng samot langan ti chismis, maipapan iti nabangles nga isu da maipapan iti underwear a regalo. Kahit wasakbay nga gibo si taon 2022, agkapyadan. Maawat akon. Apo na yun na nagragsak akon. Kasla. Mga gyo, Chairman. Indayon ta, niti kaulpan. Sus, di ka natakari. Di mo pigsan ti agsa uko. Kasto'y gayang tirik na ti anda kang balay na. Wala akong patasan. Ay, saksis ugok. Ay, salbag ni Ayat. Ala, pumanaw tan ditoy. Ganyan. Apa ya, ay atong kal mairidipak. Ak tagtagain ripak. Ditan papagayam tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Luvimin Aquino Sr. Direksyon, Roger Ramirez. Produksyon supervisyon, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radio ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines.